Tab sis txiv kaj yog. Ces lawv kiag. Qhov los naj los xyoo no sim nplej txhav tas li. Mloog peb hais thiab peb cov vwm tas, raug tus kab mob no vwm tas li. Koj mloog hais tias peb cov koj cov khob peb haus meej na, rau peb cov koj tsis tau haus. Ntawd peb mus thaij neb toj kom tas los xwb. Yog tias haus li cas los haus. Haus tau. Luag cas meej yog haus, luag thaij yus haus qab cas. Kuv pom lawv thaij ib qho nram Vias, sij hawm no cov nyob tom Paj Tus Xais pais tsev tas, yawg hlob koj nyiam qhov twg? Tom Nas Xas Las, Nas Xas Las nej lub pais lawm. Txog lawv txog lawv tias Kuv yeej pom thiab tab sis mas kuv txawm hais lub tsis pom xij peem no mas. Tub Zeb, qhov no meej los. Leej twg ho muaj li tsa no tsis yog tias peb yam kuv tsis muaj qhov leej twg muaj li tsa los tsis muaj li pem na. Peb twg muaj los ho muaj li, muaj los kawg tias xij peem. Ces pab mej tsawv, dej ua cawv tsis qaug los tsis qaug, tsis qaug los Lam tuaj haus ua si xwb yog yeej tsis muaj ib qho tseem ceeb dab tsi. Lam tuaj hu tuaj tham pem ua si xwb yog. Ob tug hluas nkauj tod mus tsev. Lawv saib peb tsis muaj nqi thiab tsis kav liam, kav liam. Peb tsis nyob ntawd los yog peb haus cawv na. Koj tsis mus na. Ua no na. Peb tsis tsim nyog haus cawv nrog neb lawm thiab. Tsis ua cas. Peb tsis tsim nyog nrog neb haus cawv. Ntawd ces txiv hais tias tuaj coj nws nyab twj ywm ces ho cia nws me nyuam mob. Nws nyab mas kuv saib zoo nkaus nws hais lus los mas nws tsis xav mus li os, tab sis mas ntshe niam tais yawm txiv lawv hais tias peb tsis tau ua tshoob rau lawv ces ntshe lawv chim ces lawv cia li muab coj mus lawm no xwb na. Me nyuam noj mis xeem. Ci tuaj tos lawm, nyob tom es Haus tsis tau li ntawd, noj tsis tau li ntawd, noj tsis tau li ntawd, tab sis peb tseem peb noj peb haus li me nyuam na. Kuv lub neej ib yam kuv yug na, kuv noj tsis laib lawm, noj tsis tau vauv tau. Tsis tau tub tau, tsis tau kwv tau. no yog tias me nyuam xav tias nws tsis tau no me nyuam tau ces tau xwb. No xwb os. Peb hais tias peb tsis muab ces tsis muab. Tas thaum twg muaj 50 phav ces koj 50 phav, 40 phav. Me xwb haus xwb. Tso peb ntxuag na, keb na, keb, keb ces muab los tsis faib, muab los tsis tau, muab los pauv me faib ntag. Yog nej tias muab qhov keb mas tsis faib ntag. Hais los tag nrho tias qhov no yog kuv muaj hauj lwm no nej tuaj koom na no ces qhov no ua li no, tuaj pib nyob luag hnub na no ces ib leeg yuav nqa ib teg nyiaj xyab tuaj pov yus, hnub ntuj thiaj li hnav twm. Kuv mas koj tsis paub, kuv thiaj tias, tab sis koj koj yuav tsoo khoj, lwm hnub kuv me tub me nyuam koj tuaj koj yuav nqa ib teg xyab tuaj los kuv hais tias nqa ib teg xyab tuaj. Lwm hnub yog kuv hais tias tuaj nyob lwm hnub tham, zaum no kaum lub nab los lawm, hnyav peb thiaj li hais no. Los hlub los nyoog los kuv tuaj, tuaj hlub ua niam ua txiv los kuv npaj tsis tuaj los kuv tuaj. Koj yog niam yog txiv koj tuaj hlub los nyoog los koj tuaj, txog koj tias me tub me nyuam xwb no ces koj yuav npaj tsis tuaj koj yeej paub lawm no na. Koj muab no hnyav lawm, yog tus yuav thaum me neej siab ntsis. Tus twg yog tias tsis tau na, tsam tuaj tsis tau os. Yog, koj yog, tsam tuaj tsis tau lawm. Muab thaiv kev tag. Koj mus pab kuv mas. Tsis tuaj tau kuv tos tsis tuaj nrog kuv tham. Es tus no hnub no tsis tau hais txog lawm yam na, lawv tsawg koj thiab. Kuv tau zoo xwb, kuv tuaj xwb, tab sis mas kuv tuaj tsis tau lawm. Es tuaj no, kuv tham tuaj tsis tau. Ib duab puas tau hu a? Hu rau ib txawm los? Tsis no mas. Tej zaum lawv thaiv kev tag nkawd tuaj tsis laib mas. Kev mus nram ib txawm nkawd lawv muab laj kab muab ntoo xov kiag laj kab. Koj yog koj tus muam, koj tham lus koj yog koj tus muam. Tus ntawd koj hu yawg laus os. Koj hu yawg laus os. Tuaj tim kuv, kuv thiaj tias tuaj ces peb los txog nrad ces, pem Phub Npiab los xwb dua. Yog los pem Phub Npiab los peb tsis nrog yawg npias os. Tab yog nyob hauv kas xwb. Yog neeg nyob hauv kas na, nrog computer dhau los xwb na yog na. Tab sis mus txog tim peb no ces cia li ua nraim na. Tsis yuav ces nrauj xwb mas. Cov neeg no cov nrauj tau na. Tab sis cov muaj poj niam thoob qab ntuj no yeej muaj ntsis khwv os. Khwv los khwv yog mis noj xwb. Khwv yog mis noj xwb, koj xav cas? Peb mas kuv thiab Leej thiab, peb hlwb tsis tshua xiam. Noj mov cov los yeej qab no yog. Noj cov mov cov ntau muab plab na. Nqa tshuaj no ncig na. Tshuaj no ces tshuaj puas cai ces zoo tau lawm. Koj pheej tias nyob kas na, siv khoom ces pom khoom qhaub tas li ces ib pab niam mas qab thiab ces tsis tau kev tawm mus tham hluas nkauj ces nyuaj rau lawm. Tsis tham nkauj thiab ces tsis qaug. Ces no mus, cia mus, yog lawm, tau li hauv cov qaug. Hliv mas tsis hliv, mus yuav los ntxiv. Qhov no hauv no ntshe tsis qaug. Ua cas lawv nyob hauv tsev cas mob hlwb tag npaum thiab. Yus li cas? Nws yog tus zoo. Es peb nyob na. Kav liam. Yuav cas? Hnub no peb ua hau tsis qaug. Neb mas voos mas voos hluas tab, voos yog, voos yog koj yog lawv yog tib si. Peb tais os. Tuaj mas, muab tsis sib hais. Mob me me los sib hu sib khiav thiab, peb thiaj yog. Kuv tseem nrog kuv tus phauj tham na. Tseem nrog phauj tham na, koj yog cas na? Peb mus tau peb hmos loj tua tau tib tug na. Nquag, kuv tua tau kauv txog kuv ev txog kauv, kuv tsawv, kuv tsawv, kuv tsawv. Peb mus tod kuv loj ces tsis muaj tsiaj, tsis muaj tsiaj, peb mus txog thib lab ev kauv ev tsiaj loj hab no. Kuv pais tau tsib thib tau tsib tug yom. Kuv los loj pais tsev, loj pais tsev qhov tias loj tus hluas nkauj tsis tau kub loj ces loj khiav qhov, loj twb, wb twb noj me ntsis nrad, loj twb yog tus tuaj tsev tus aub no mas. Loj tsis tsawv, loj tsawv dab laug, yus siab tawv, yus siab tawv plaws. Tawv tsuas. Peb mus tuaj tuaj tod li lawm. Kuv ces koj niam dab laug peb tej tuaj noog pem, roob pog roob yawg hem hem koov. Ib tug, ob ces koj, peb ces kuv no. Cov xab phob es cov tav tsam no ces tshuab los ntawm qhov cub thiab los khob cav khob xoob. Vauv tus ib yam tus ob ces koj, peb ces kuv kiag no. Ua tag nrho kuv, koj tseem ua tag koj ces tsis lawv, lawv kiag kua txob tag. Dag tias, dag tias hais rau qhov kev yog zoo, kuv tsis tau khav kuv tus kheej tab sis nej nrog kuv pais, nej tsis laiv de pob tsawb thiab tsis laiv de, tsis laiv de pob tsawb thiab tsis laiv de kaum suab. Kuv ces kuv los tas rau los txog ces yog tuaj tsis tau no ces kuv pom tus TV xwb kuv ib tuag li os. Tsis nqa pob tsawb nqa Peb pais txog thib ces txawm noj kuv tes tau, tau tiag. Kuv yeej mam. Piv txwv tus qaib cuab na, tus twg cuab tuaj tus tuaj, tus tsis cuab tsis tuaj tsis tuaj li. Tus qaib tuaj, wb cuab plaub tug tsis tuaj li, kuv kom mus muab ci no. Thib no neb nqa mus tus mus tus pais. Mus tus